Babe. Hagiye nge rero. Sura vugishwe koko. Ntabwo narinzi ko bimeze gutya, ntabwo narinzi ko ukomeje. Ndagiye none se. Ega nyine bosi urumva imodoka tugomba kwita tugenda. Tugahura kuri biro twese tugenda muri bisi imwe n'abandi bakozi. Gusa kujya kunsigirira ngo kweri. Sheri nta kibazo none se ibintu ariko wari ubizi ko twapanze gusohoka n'abakozi dukorana twese tukagenda Igisenyi. Ese ukubizi wakabikanamenyerwa. Nyine ni bibi kunsize. Ndasigana nande. Sheri erega harimo n'akazi. Wigira ngo ndagiye gusa kwishima n'abakozi dukorana nta kazi ngiye gukora. Hariya tuzakorana mobilisation nyine mu baturage. Batuye hariya nyine Igisenyi tuzabaprofita tunakora mobilisation kugira ngo tubashe kwinjiza abandi banyamuryango bashyashya. Cyangwa n'ibyo ndagenda wenda abaturage n'abigisha bakagana. Sheri is okay. Ahubwo se ntabwo mwerekeza. Ngiye mwerekeze kandi nsigaye mbawe. Sheri nyine ngeze kuri moto. Ntabwo bishoboka. Iyo si shabizi ko wese bijya mu none erga I'm your babe. I know. You're my babe. Umwana wanjye. Ese njye ntabwo nakwishimira. Ibazo ni ikintu kisigabo nkawe cyatinya gusigara mu nzike. Imbere yawe ngomba kuba wajya umbarira ko. I know. Uzandebye turi mu muhanda. Bano bayindari. Izo gutyo fasha. Shashibaze ko azanyiraho primary 100 nzabizana. Good for us. Kuko nyine se okay basi bawihanganye utuntu dukeya. Bishawa ndetse uko kurajya ngo mvanga ariko batangiye kumumagara. No come on bawihanganye utuntu dukeya. Turi ko turi kumwe. Niba shaka bagusige. Kuya niba shaka bagusige ndaza Reka ndakura bizi kuna boss ameze ari seriye byahatari reka. Njye nshobora no gutampa Superman ho kwita ku mugongo. Ndakubona. Tukirukana. Tukabatanga ku Gisenyi. Shashagire ko ibyo bintu. Reka ngende shiri kuri. Ndakumbura iminsi 2 shiri. Kuwa gatandatu. Ku cyumweru. Ku manywa na nijoro. Kuchimwe nijoro ahubwo kugira ngo kuchimwe nijoro sitwazarara tugarutse. Ubwo ni ibice bintu ubwo kwiraza muri nonzo ngiye. Ubwo rero umva ukumva ko nigeza ntabwo uzaryama ntaje. Abo sinzakuzana igisambaza. Harya hari abisambaza. Hari bya bintu by'amafi yumye babyita makayabo. Tuzane makayabo. Zazane nuvuko nizimenye mba numva ngo zazi gutekera mu gasombe kwa mbere. Biraryo Ibyatari. Okay, wowe no biteka bizahita biryoshye. Abiza ariko ngiye yo nagafasha mburande mu bishya. Ariko ngenda nakuzi sibyo rero. Okay, ngagenda gusinguyerekeza. Sibyo. Bye. Nyine uranshukije. Oya, ndagira ngo uzaze nkukumbuye nawe nkumbuye. Kikubye kabiri. Kuko ni nkwerekeza igihe cyo gukumbura kidata kigabanuka. Sibyo. Bye. Mwanda mwiza. Take care. Love you. I love you too. Bye. Bye. Darling, bye. Oh yeah, it's good. Bye, Shuk. Safe journey. Thank you. Bye. Take care. Take care too. Ndagukunda babe. Ndagukunda nanjye. Mwanda mwiza. Bye. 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 Oh, wow, Mia! What's up? Wow. Amazing. Ça va? Zeneza. Wow, urahagiriye mu gihe kabisa. Biteze. You look so nice. Thank you. Usa neza cyane. Ibanga ni iri tangaje. Bamba nisize nyine.
wala none uteye ubwuzu ntiwabyumva. Amakuru se Meze bien. fresh. Narimo kumurikira. Sha nanjye mabuja se Amaze kugenda. agiye Bagiye ku Gisenyi. Sinabikubwiye se? ni sawa noneho. Ubu ngo noneho urukundo rwacu. No Tugomba kwisanzura. Tugakoresha umwanya dufite. Shaka kabisa. No rush, nta biki. Nituruha turuhuka. Twongere dutangire n'akandi kanya. Urabyizeye neza se ko yagiye? Yagiye. Maze kumusezera mu kanya. Ahubwo cyo ko murabisikanye gatoya. Ubu ntabwo yaragira kure. Ko ngo bagiye kugenda nibagera ku kazi bahita bafata bisi bajyane ku Gisenyi. Okay. Barareyo. Nejo baze kugaruka nimugoroba. Bisi biri. Minsi. Urukundo rwacu. Shaka kabisa. Noneho kubw'amahirwe nta n'umwana uraza nta n'iki. Na mwana muriza. Nta mwana turiza nta n'umukozi wari ubu ngubu ni njye nawe muri no rugo. Shani sawa cyane kabisa. We have to enjoy. You look so nice. Thank you. Kuhumura neza cyane. Ni iminsi. Kuhumura neza ibanga ni. Na amafaranga. Ese amafaranga ahantu ari umuntu hari ubwo asa nabi. Cyangwa shahara umuntu yo kugutamo wundi. Ukibeshya. Ubwo sura wamfuhira. Ukanca inyuma. Ibaza umfuhiye. Ubwo se njye nakora iki? Ngo tunahita nyikuramo. Ibaza umfuhiye nyine ngo njye nakora iki? Wanyine uriya mugore ry'umwirengagiza. Nimba turi kumwe. Njye nawe. Okay. Okay, reka mfungire imisatsi sasa. Urabizi? Ugira ngo saka kanya byananira. Mba numva nabyuze. Ingi itaza no kutubangamira. Okay. No kwicara. Ubu twicare biki twicara ku gitanda. Okay. Cyangwa ducumuka dushe duhita tuyigira. Let's go. Okay. Babe, wow. Shabe bidona niwe. Mezutese. Tubamo. Mva. Swagira ngo arace mu ibyumweru nka bitatu. Mba kubeshya mbese. Cyakora ngo ngire kutansinzira. Na nyuma y'iminota 30 umuntu akongera akagira sinzi shano muzarira dufite oya so ega burya ngo dawa ya moto ni moto nyine nimba ushaka kwizimya umuriro ugomba gucana undi nabyuze cyakora reka sinkubeshye nta hantu uriya n'uriya mugore for real ahubwo iyo bishoboka nk'ibyo nagiye kumukwa akaba arenza kubikwa mbayo I can do it for you nukuri pe nta byishimo nari nabona nk'ibyo mureza umuntu mubana ahubwo mwibareka no kumuvuga adakomeza kudukura muri moto oh my god
ariko nawe muri iki gipangu umaze kuturambira. Ngaho ku manywa, ngaho nijoro muradusakurizanya gasani. Hajye mwakabanga. Turasakuriza Ese inzu byo yacu ari mukora nijoro ni mu byuma. idateganye n'izindi zose iri yonyine. Yonyine. Bari gukuriza ukira ko tuba tutari kubyumva. Gese nirirwa hano. Menya ari umwanjyaga. Ariko nyine icyo navuga cyo ni iki ngiki. Wenda ugane n'umugabo wawe. Nje mbona ahangaha ikimara kugenda hari ubwana bw'ubukobwa bujya buzanga bukirwa nguko iki ni iki. Iki gipango cyacu mumaje kukigira akavuga. Ubwana bw'ubukobwa. Ya. Ndetse gato. Hano haza abakobwa. Gusa ntabyo uzi. Ahubwo njye bijyanye nancanga. Njye nkunda kubona agakobwa ahangaha. Nimba ari karumuna kawe, nimba ari mukuru wawe, nimba ari mushiki w'umugabo wawe, byarancanga. Ahubwo nagira n'undi nashatse kubikubuza kera. Umugabo wanjye n'umwana w'ikinigi wabo. Kandi nanjye nta murumuna wanjye ngira ndi bucura mu rugo. N'abambara inziriza bose n'abahungu. Ubwo nyine wagiye mu kazi ubwo ntutuza ko mwitaho. Gusa ariko bimaje kundambira. Kuko iyo kakigera ahangaha. Jya kuno hoberanye nkabona urugwiro bahuje nkafata imana nyagasani koko. Navuze ko nzaramba mfite imyaka 30. Ariko iyo mbonye nyine kuna bameze bavuga ati nanjye ndashaka umugore. Nteye kwibaza ariko nanone umugabo uwo ntago ari umugabo wanjye. Umugabo wanjye ntago yakora ibyo bintu. Akoze ko mwizera. Ko mwizera umugabo n'umwana wundi. Cyo nta kintu uzi. So wenda sinzi no munwa ndyaga ariko icyo nakubwira cyo ni iki ngiki. Ujya kumva utujwi bwe kiri oh my god ibintu nk'ibi. Hano mu nzu yawe. Ako wowe uzabicunga. Ukijya mu kazi. Wenda ugende wisigaze umugaruke. Uzarebe ko atazashya. Mvaye mu. So urakoze kubw'amakuru meza umpaye ngaho haguruka ugende. Gusa ariko ntabwo mbateranyije. Sibyo? Haguruka wigendere nta kibazo. Dana. Okay. Mwegere. Umvuzamo. Dana. Ubwoba bwinshi. Oya, reka musobanurire ukuntu byagenze sibyo. Reka musobanurire. Mbabarira umva. Sibyo. Dana. Dana, uragenda. Reka mubwire. Okay. Ufite ubwoba? Ndagukunda, sibyo. Uko kuntu uri gudidimanga, uko kuntu uri kubona wantinya. Use koko. Wakabaye waratinya urupfu mbere yuko ntinya. Nyine Dana, reka musobanurire. Reka musobanurire. Dana, ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Okay. Fine. Okay. Oya, Dana. Okay. Reka musobanurire ukuntu byose byagenze. Sibyo? Reka musobanurire ukuntu byagenze. Wambabariye. Dana ndimfuye. Igira hino. Ndabizi. Igira hino. Oya. Ngwino dukundane. Oya, Dana, mbabarire sibyo. Okay, reka musobanurire. Nyine yaraje. Sinzi ukuntu igeze amahanga hape. Ariko okay. Basamagara polisi. Speedman. Ndayihamagara izina ntwari. Oya, Dana. Ndayihamagara. Wenda gukunda ntago natumufunga. Oya, mbabarira sibyo. Ngwino. Oya, mbabarira. Oya, ntabwo nabuze. Ngwino. Dana, ntabwo nzongera. Mbabarira Dana. Oya. Yay!
n'ikindi gihe ntabwo uzongera kunca inyuma kuko ugiye kuborera muri iyi nzu.